Республикӕйы кадджындӕр хӕрзиуӕг Ирыстоны намысы орденӕй та Битарты Вячеслав схорзӕхджын кодта профессор, парламенты депутат Токаты Нохы. Ацы бонты Цӕгат Ирыстоны зонады сгуыхт архайӕг сбӕрӕг кодта йӕ 80 азы юбилей. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ын раарфӕ кодта, бузныг ын загъта йӕ хъазуатон фӕллойы тыххӕй. Юбилярӕн ӕхсызгон уыд ахӕм хӕрзиуӕг райсын, загъта, дарддӕр дӕр кӕй кусдзӕн республикӕйы рӕзтыл. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ Токаты Нох экономикон зонад ахуыр кодта йӕ царды дӕргъы. Каст фӕцис Мӕскуыйы паддзахадон университет. Ныртӕккӕ у Нью-Йорчы зонады академийы уӕнг. Токаты Нох ма лӕууы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты экономикӕ ӕмӕ разамынды факультеты финансы и кредит, зӕгъгӕ, дӕсныйады кафедрӕйы сӕргъы. Многие годы вы занимаетесь воспитанием нашей молодежи. Многие ваши выпускники, ваши ученики стали известными экономистами, учеными. Многие возглавляют предприятия, известные в республике и за пределами республики. Последние годы активно занимаюсь и общественной работой, работая в парламенте республики. Хотел вас поблагодарить за все, пожелать вам здоровья, ваш юбилей.